Manera tur hende sa, aña pasá nos a lanta e banda nobo ku yama Groove Masters. Kantantenan ku tokadónan ku den pasado ya ta konosí kaba den e komunidat, spesialmente di soka. Nos tin un aña ta bayendo, nos a bai karnaval pa nos promé aña. Nos no tin nada di keha. Un aña super bon, hopi eksperensia. Tòg e fansnan a karga nos, manera ku semper nan tabata hasi kaba ku e kantantenan i e banda ántes. Nada di ke, preparando pa Karnaval 70. Aboso komo un banda nobo a sali den un karnaval turbulento, ku hopi turbulensia, ku si òf no, pero tòg boso a sali ku tòg pa performance pa karnaval. Pero despues di esei lo ta tin mas produkshon di boso òf awor aki bosonan ta wardando karnaval? Pa bin ku produkshon nobo? No, nos ta trahando riba produkshon kaba. Nos tin un hopefully kantikanan nobo pa sali prome ku aña kaba. Tur kos ta depende di nos banda ainda si nos ta bayendo e festival. Si nos no bai e festival nos ta bai saka nos album prome ku aña kaba. I si nos no bai, si nos bai anto e ora ei den e festival lo skucha tur esakinan. Prome ku nos bai na e festival, kon ta ku e performancenan? Kon ta ku e tokanan? Ta bayendo bon, nos ta tokando un dos, tres bia pa luna. Nos tin un toká den San Nicolas bek despues di mi ta kere un kuater luna nei. Excited kinan mes na Cafeol Barbershop, konosí komo The Box. Mi ta kere tòg si mi a bisa excited pa bin pariba i duna e crowd. Bo sa, un diferente Pero con vibe. esey ta hinca den otro? Con aki for mes o con? Sí, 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 nos ta bay pone un stage kinana. Bo ta bay tin Ataniro cu ta di pariba tambe. Nos tin DJ Sky, DJ basta conoci. Groove Masters mes lo ta stage. Nos ta bay cuminsa, mi ta kere di nuebe ora bay dilanti. Esey ta idea, no? Pa Entonces toch. ta un evento gratis? Sí, sí, free event. No ta nada di cobra, nada asina. Ta pa djis stimula toch, bo mes sa, e vibe. Den San Nicolas, trese muziek tòg pa hendenan, bo sa kon? Mirando ku boso ta un banda di soka i ba yega na e topiko boso nan ta yegando karnaval, preparando p'e. Kon e preparashon mirando e turbulensia di e prefinal ku lo tin un kambio, hopi hende ta bisa nan ta hiba na e festival poko poko. Playa, kon esaki ta hinka den otro segun bo? Wel, den di nos banda, di Groove Masters, ami por papia pa nos so. Den e dianan aki nos a papia about it. Nos tin basta, mi ta kere siman, siman ki mes djoe ta nos ultimo meeting, band training meeting. Dus nos a papia di scenarionan ku lo por pasa. I un di nan tambe ta kere ta mi musikantenan ta para duro ku nan no lo kanta perform si e lo bai pabou. E. Dus Groove Master no lo presenta of no lo participa, laga nos lo si lo participa den carnaval pero no den e festival. No, mi no ta kere ku Groove Masters lo presenta participa den e festival mirando ku tur hende ta wak riba e mesun liña kual ta nan ta prefera i akustumbrá I a keda soporte festival paso semper e tabata di San Nicolas, el a cuminsa fe pariba, pero bayendo cu e pre-finals nan pabou, nos ma purba toch convence, pero tur hende ta para duro y mi ta respeta cada ken cu nan decision. Pero kico ta e malo voorbeeld di bay pabou en bes di pariba? Ami no por bisa kico ta e malo, kico ta e bon, mi ta kere toch e organisacion tin su motibonan pa bay abou. Mi ta kere esei ta keda na por ta anan pa bisa, pero mi ta kere di nos banda e musiconan tog tin un custumber di añas caba, dus nan ta bisa si algo no ta kibra pakico cambiele, dus esei nan ta para riba djele, cu nan kier toca pariba, nan kier perform pariba manera semper a tabata ta. Pero e por ta un alerta tambe pa San Nicolas bisando cu Mirando ku bo tin e kos kaba, bo ta lagando, e ta mes ku matrimonio. Si bo no drecha bo kas bon òf traha na bo kas bon, nan ta kit'é bai otro kaminda kuné. Asina ta sekermente ku por ta bo ta sinti ku abo tin ku duna, en bes di e rabiamentu, duna un alert na San Nicolas, ey, wanta, ban apoya mas nos hendenan, nos festival, pa nan no bai pabou kuné, pasobra mirando ku tur kos di nos di pariba kaba. Wèl, wak, mi ta kere ku kada organisashon, kada evento tin nan challenge. Bo ta komprendé? Dus, si e organisashon ta kere ku por ta pabou e lo ta mas yen òf tin otro diferente rasonnan tras di esaki, mi ta kere Ku nan ta evaluando esakinan òf nan lo tuma e desishon aki, nan tin ku para tras di kada konsekuensia, no. Di nos banda atrobe Ban bisa, si mi papia di banda di musiconan, nos ta keda para riba cu nos kier perform na unda cu semper nos ta perform. Si mi mester papia pa San Nicolas, mi sa cu San Nicolas semper a support e eventnan aki tambe. Awo e no ta di San Nicolas so, bo ta comprende, e ta di Aruba completo. Dus sowieso si e organisacion kier por ta haci algo pa atrae mas hende, por ta nan tin cu haci otro cambionan, pero atrobe esaki ta keda na nan. Nos por papia di nos banda so. Nos next toca ta otro siman, dia 29 di september, kinan mes na Café Old Barbershop, conoci como The Box. Mi ta bay bira un happy hour, algo gewoon, bo, nos ta yama un happy hour, pero ta gewoon algo pa invita tur hende bin kina nan chill, un vibe, sa pa trece San Nicolas y e resto di pueblo toch pa bin wak cu pariba tin un diferente ambiente riba djabièrnè. You and me, we just like a family, we bringing it back, oh Lord. Oh, in the morning, in the evening, we come to play mass tonight. And we come in J'ouvert morning, we come to play mass tonight. Whining and crying. Yeah, we come to play mass No tonight. unity, no fighting. We come to play mass tonight.